Modi pu akur aphan lamthe kepangjar thap ajok BJP MLA lamhoi kipi ateng pen Therepo niphai 23 arni Surat Court along kangsai padoponlo. Labangso kangsai padopon-et aphi Congress a-MP mate Member of Parliament Rahul Gandhi aphan Lok Sabha anghoi pen kesorpon padolo. Labangso aphuthak National Parliament ahin pensi Rahul Gandhi aphan criminal defamation case kepabonpon ajok Surat Court along kangsaipon padolo. Labangso ingsaipon-et aphisi Therepo niphai 23 arni MP anghoipet pasun tuklo pu kethan pachiniponlo. Rahul Gandhi aphan theman arni Modi pu akur aphan karbok thap ajok criminal defamation case pabonponlo. Lapen ningkan hini aphan phatek kebengji aphan ta pachinilo. Court ahin pen Rahul Gandhi lapen bail kipi pen ni 30 an Higher Court along kachiningri thuji aphan apor piponlo. Labangso aphuthak Bharatiya Janata Party MLA Purnesh Modi ahin pensi raikom saikheri deng along lamhoi pidam nangkoklo. Lamhoi kipi atheke kosonsi kanghu atum an akur ke Modi pu dopetlo pu karju ajoine puta birta ripdunlong. Halapu Congress asong atum ke labangso kangsai angthek kepaklangpon lake rat chari asong pen kacherap do pusi akoi piponlo. Laso along non kachariponbom Bharatiya Janata Party aphan sitame sodak pen karbokpon padolo. Labangso kangsai along Chief Judicial Magistrate H H Verma ahin pen Rahul Gandhi aphan Indian Penal Code mate IPC section 499 lapen section 500 pabonponlo. Lapen ni 30 an aphan bail sitame pekponlo. Rahul Gandhi labangso MP anghoi puthot chepalongponthu unji jongsi court pen alangliphan kepabonpon alamthe chokche pu chepaklangpon thek lapen ningkan hini phatek kebengji pu alam che-enthudet pulotangte puthot MP anghoi chelongthu tahaiji. National Desk Report, Karbi Anglong Live.